Reka reka otakahingura banza ohangure eshiringi emitwaro etaano egi. Niinyenda ngu nkubuuze ekibuuzo eki ku oraakigarukemu nooza kuhangura shiringi emitwaro etaano. Nyomwabazo ngyenzire naaza kugura esimu omu tawuni. Ku ngiire kugura esimu omu tawuni naahikayo banshaba shiringi emitwaro ikumi. Ku banshabire shiringi emitwaro ikumi naagarukayo naaza owa munywani wangye omwe yampa emitwaro etaano n'ondiijo yampa emitwaro etaano. Tiyaaba emitwaro ikumi. Ku mpikire aha duuka, ow'eduuka yaagira ati mbwenu kurugiirira oku waija naaniima ngu tokiija, naaza kushariraho enkumi ishatu ompe emitwaro mwenda na shiringi kashanju. Naikiriza, yangarura enkumi ishatu yampa n'akasimu kangye naataaha. Naanye ku mpikire omuka, naakwata shiringi enkumi rukumi naarugaruraho omwe ori owampaire emitwaro etaano na n'ogu naamugarura rukumi, baatsigara nibambanja ena na kenda, ena na kenda. Naanye rukumi oru ntsigaize naarunywamu akasooda nk'oku murikukimanya. Mbwenu kwonka ku mpeza, nkwata akacumu kangye ngaruka ntandika kubarabara gye. Hati nkwata emitwaro ena, ena na kenda ei yaatsigara nambanja, waagaitaho ena na kenda, niyo emitwaro mwenda na shiringi na shiringi kanaana. Hati ku nkwatsire rukumi oru naanywa, naanye naarugaitaho, zaaba emitwaro mwenda na shiringi kenda. Hati nimbuuza, rukumi orw'okuba emitwaro ikumi rugiire hi? Komentinga omu comments ongambire ahu rugiire oyehangure shiringi emitwaro etaano. MC Mashweko puroguraamu n'ekibuuzi, otakarugaho.